Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav tuaj tham txog maum ntses qav lub siab phem thiab lub siab lim hiam, muab txhua tsav txhua yam pov rau niam Nob Lauj. Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws na yom, yog li ntawd kuv yuav los tham txog nqe no hais tias tus AI uas maum ntses qav yuav ntes nrhiav nrhiav tau ob peb hnub no ces yog li ntawd hnub no maum ntses qav muab txhua tsav txhua yam pov mus rau niam Nob Lauj lawm no na cov phooj ywg sawv daws. Ub, cov me phooj ywg cov niam cov txiv na, hnub no kuv kuj mus mloog tom maum ntses qav qhov video uas lawv sib kho lawv sib hais. Kuv muab mloog mas ntuj, cov phooj ywg sawv daws, ua tib neeg nyob mas phem tsis tshaj maum ntses qav lauj cov me phooj cov ywg lauj. Pom Xeeb yuav los hais, hais twb tsis muaj paus muaj ntsis, khuv xim hais ib zaj, maum ntses qav tus txiv hais ib zaj, maum ntses qav los hais ib zaj. Yog li ntawd khuv xim tsis tau yog neeg ntse thiab na cov me phooj ywg sawv daws na. Khuv xim kuj hais tias khuv xim ntse kawg no tab sis mas txog npaj kawg khuv xim kuj raug maum ntses qav dag tib si thiab. Mas yog li ntawd hnub no kuv yuav tuaj tham txog ib ob nqe qhov uas lawv cov teeb meem ua ntxheb ntxhov nyob rau saum huab saum cua no. Qhov uas niam Kub Ham los yog Zuag Kab Zuag Xyooj los rau Kub Ham lawv sib nrauj, ces yog tim maum ntses qav lub tswv yim ntag cov me phooj ywg sawv daws. Kuv muab mloog los mus lawm, txhua tsav txhua yam, txhua lub hauv kev, txhua txoj hauv kab, yog tim maum ntses qav thiab Ham Ib Nkaus nkawd na. Yog li ntawd hnub no maum ntses qav thiab Ham Ib Nkaus lawv thiaj tawm tswv yim los tawm tsam Paj Ntsais Thoj. Yog li ntawd kuj tau hem ntau tsav ntau yam rau tus muam Paj Ntsais Thoj hais tias yuav ua plaub rau muam Paj Ntsais Thoj li ub li no. Txog npaj kawg lawv saib zoj, tus me muam Paj Ntsais hais yog lus thiab txhua tsav txhua yam muaj tseeb lawm. Ces yog li lawv thiaj los tawm ib qho live video rau maum ntses qav tshooj YouTube. Mas kuv mus mloog lawm tsis muaj ib lo lus tseem ceeb kiag li na cov me phooj ywg sawv daws. Khuv xim kuj tawm los hais ib zaj ntev li 10 nas this, hais tsis muaj qab muaj hau, hais tej nyuag lus ua dog ua dig. Yog li ntawd, maum ntses qav tus txiv ruam ruam no kuj tawm los hais ib nyuag lwm ua dog ua dig, tsis muaj qab hau muab tso tseg lawm. Ces maum ntses qav thiaj los tawm hais tias Ham Ib Nkaus thiab maum ntses qav nkawd ob tug no yog ob tug ntes tub sab. Ces yog li nkawd thiaj li muab txhua tsav txhua yam liam kiag mus rau niam Nob Lauj. Ces niam uas maum ntses qav tus txiv thiaj hu xov tooj los muab niam Nob nkawd ib niam txiv cem hnyav kawg nkaus. Mas cov me zoo niam zoo txiv zoo phooj ywg sawv daws, xab phob li maum ntses qav lawv cov nam uas lawv ua cov video lawv ua ntawd, kuv yeej hnov muaj coob leej ntau tus lawv cov nas xab dees tau tham tawm hais tias tej zaum maum ntses qav lawv kuj tsis kam them nyiaj rau cov nas xab dees thiab. Lawv kuj hais tias hnub puav nyiaj li tawm tso, peb plaub hnub nyiaj li tawm tso, tab sis txog npaj kawg ua ua tsheej ob peb lub hlis mas tau nyiaj kuj muaj. Mas qhov no yog ib co uas AI qhia tuaj rau peb cov Hmoob cov huab cua tham. Mas kuv xav hais tias maum ntses qav lawv pab nas xab dees no yog ib pab neeg tsis tseem ceeb, cov me zoo niam zoo txiv sawv daws. Tsis tsim nyog peb yuav mus pab txhawb nqa thiab mus saib lawv cov YouTube lawm. Vim li cas kuv thiaj hais li ntawd? Peb ua neeg nyob ua neej ua neeg ua ib tug nas xab dees los yog ib tug neeg qhuab uas coj ib pab nas xab dees no, txoj kev koj yuav txwv tsis pub lawv sib tham tsis pub lawv sib nyiam txwv tsis tau. Txoj kev koj yuav los hais tsis pub lawv ua nkauj ua nraug koj hais tsis laib. Vim koj kom lawv sib nwj sib hnia, koj kom lawv sib tuav tes sib khawm, ces yog tus tib neeg ib yam nkaus lawm koj los tsw qab kuv los zoo nraug, koj los zoo nraug kuv los ntxim hlub, txog npaj kawg lawv yuav tsum sib nyiam. Ces yog li ntawd qhov uas nim no niam Kub Ham thiab Kub Ham nkawd sib nrauj, ces yog tim khuv xim nkawd ib niam txiv thiab maum ntses qav ntag cov me phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd lawv tau muab nim no Kub Ham muab pheb ej nrog rau Zuag, uas Kab Zuag Thoj. Kab Zuag Thoj thiaj li los mus muaj siab rau Kub Ham, ces Kub Ham thiaj tau yuav ib re paj rau Kab Zuag Thoj. Yog li ntawd Zuag Paj Thoj thiaj li muaj siab rau Kub Ham. Ces thaum Kub Ham tus poj niam yeej yuav Kub Ham lawm, yog li Niam Kub Ham muaj txoj cai yuav los mus tswj thiab los mus hais Kub Ham. Tab sis thaum hais lawm ces Maum Ntses Qav lawv kuj hais rau Kub Ham tias tsis quav ntsej tej ko li os. Tej teeb meem ko yog teeb meem dog dig xwb, kav tsij rau siab ntso ua movie, tsis quav ntsej li, txaus siab ces yuav, tsis txaus siab sib nrauj xwb. Ces txog thaum kawg Kab Zuag nkawd lub neej thiaj li puas thiaj li plam tag. Cov me zoo niam zoo txiv zoo phooj ywg sawv daws, mas kuv pom tau hais tias Maum Ntses Qav lawv pab pawg ua movie no yog ib pab neeg dag thiab lim hiam kawg nkaus cov me zoo niam zoo txiv sawv daws na. Hais txog li ntawm Nob niam Nob Lauj thiab Maum Ntses Qav nkawd ob tug no, kuv ntseeg tau hais tias niam Nob Lauj yog ib tug neeg coj zoo thiab lub siab zoo dua Maum Ntses Qav. Tos Paj Ntsais Thoj ua zaj ua ntxeev tham lub paus rau lub ntsis, Paj Ntsais Thoj tsis tau yog lam tau lam tham, Paj Ntsais Thoj yeej muab tau lub paus lub ntsis zoo zoo lawm. Vim rau qhov niam Kub Ham twb los nrog Paj Ntsais Thoj nyob tau ob peb hnub ob peb hlis, mam li mus rau tim Meskas lawm. Ces yog li ntawd Paj Ntsais Thoj yeej paub tau paus ntsis zoo zoo hais tias tus Maum Ntses Qav no yog ib tug neeg lim hiam kawg nkaus, uas yuav rhuav tshem lawv cov nas xab dees lub neej kom tsis muaj neeg zoo nrog luag ua. Cov me zoo niam zoo txiv sawv daws na, mas kuv kuj los hnov lawv tham lawv cov lus hnub no mas Maum Ntses Qav hais tias Maum Ntses Qav yog tus neeg zoo xwb. Dhau ntawd Khuv Xim kuj tias Khuv Xim yog pab pawg yog neeg zoo xwb, tab sis Khuv Xim yeej chim rau Maum Ntses Qav kawg nkaus na. Raws li kuv saib, Khuv Xim yeej chim thiab Khuv Xim yeej npau taws rau Maum Ntses Qav kawg nkaus. Vim rau qhov hais tias cov teeb meem no yog tsis muaj Maum Ntses Qav, cov teeb meem txhua tsav txhua yam yuav tsis kawj khwb thiab tsis muaj tau no cov me zoo niam zoo txiv sawv daws. Maum Ntses Qav tau los muab Zuag Paj lub neej rhuav puas tag li cov me zoo niam zoo txiv na. Yog hais tias Zuag Paj Thoj thiab Kub Ham nkawd txhob ua movie ua ke, tej zaum Zuag Paj tus txiv yeej hlub Zuag Paj kom kawg lub paus lub ntsis. Mas kuv muab ntsia los mus lawm, peb Hmoob cov nas xab dees nyob rau teb chaws Nplog no, tsis muaj ib tug xib fwb los yog ib tug nais khu qhia kom lawv txawj ua nas xab dees, yuav los tuav pov hwm tej me kev cai nas xab dees lawm los yog tub ua movie ntawd kom raws li peb Hmoob txoj kev txoj cai. Nej coj tej niag tsev na, Maum Ntses Qav na, koj coj tej niag tsev, peb plaub tug txiv neej peb plaub tug hluas nkauj pw tsheej pawg ua ke, noj nyob ua ke, tsheej peb plaub hnub tsheej plaub tsib hlis ua ke, ua li cas thiaj tsis muaj siab? Nej sim xav seb mas cov me zoo niam zoo txiv sawv daws. Lawv los yeej yog neeg, yus los yeej yog neeg, lawv los yeej muaj khoom tawv, poj niam los yeej muaj khoom tawv. Yog li ntawd, cov nyiaj hli ib hnub no yog 150,000 los yog 200,000 ntawd tau ib tsham nas. Es lawv cov nyiaj hli no tsawg li tsawg na. Ces yog li ntawd tus txiv neej hais tias, kuv muab qhov nyiaj rau koj, kuv nrog koj pw ib hmos. Yog li no los tus hluas nkauj ntawd twb nyiam tus hluas nraug lawm thiab, ces kuj muab nyiaj rau tau ua nkauj ua nraug ua muaj kev plees kev yi. Txog npaj kawg thiaj li muaj teeb meem ib yam li Zuag Paj Thoj thiab Kub Ham lawv cov no na cov me zoo niam zoo txiv sawv daws. Mas tej kuv tham no kuv tsis tham los nej cov niam cov txiv yeej paub zoo zoo lawm hais tias Maum Ntses Qav lam los npas nab los daws teeb meem los keb xwb. Tus Maum Ntses Qav no yeej qhia tsis tag nws lub siab lub ntsws cov teeb meem uas niaj hnub nim no lawv tab tom ua rau huab cua no na cov me phooj ywg sawv daws. Mas qhov kuv tham no kuv kuj tham raws txoj kev xav hais tias peb ua neej ua neeg nyob, peb yuav tsum yog ib tug neeg qhia tej me tub me nyuam ua movie, peb yuav tsum coj kom zoo, coj kom yog. Es koj los hais lus ib yam li Maum Ntses Qav lawv hais no rau tej nav xab dees na, lawv twb tsis muaj qhov me kees kuas yus me me li na. Koj cov nav xab dees twb tsis muaj qhov ntshai koj li na Maum Ntses Qav, kuv saib na, lawv twb tsis muaj qhov hwm yus li na, vim yus txoj kev lim hiam, yus txoj kev siab phem. Yus muab cov me tub me nyuam no coj los khwv noj rau nruab huab nruab cua, txog thaum kawg lawv lub neej mus tsis kawg tseem yuav puas. Yog Kub Ham txhob mus nrog Maum Ntses Qav lawv ua movie, ua nam rau nej saib, kuv ntseeg tau hais tias Kub Ham lub neej tsis puas na cov me phooj ywg sawv daws. Tam sim no Zuag Paj lub neej tseem yuav puas vim rau qhov hais tias Maum Ntses Qav lawv muab Zuag Paj coj los ua nas ej xab dees nrog Kub Ham. Ces yog li ntawd, xyov Zuag Paj tus me nyuam hauv Zuag Paj lub plab, Zuag Paj Thoj tus me nyuam ntawd yog Kub Ham tus los yog Tub Npis tus na cov me phooj ywg sawv daws. Qhov no yog ib qho peb cov tub huab tub cua tsawm vib nib tshais los yog vib cais tsis tau zoo qhov no, raws li peb sawv daws txoj kev xav txoj kev tham. Mas tsim nyog tiag tiag Maum Ntses Qav yuav tawm los thov txim rau Paj Ntsais Thoj thiab thov txim rau ib tsoom me zoo niam zoo txiv sawv daws, kom lawv zam txim pub rau nej sawv daws hais tias qhov teeb meem paus ntsis tiag tiag, nws tsis yog tim Kub Ham thiab niam Kub Ham nkawd kawj khwb los mus, yog tim Maum Ntses Qav tib tug ntawd nkaus nkaus xwb cov me phooj ywg sawv daws na. Yog tsis muaj Maum Ntses Qav, kuv ntseeg tau tias txhua tsav txhua yam, kev sib cav sib ceg tau ob niaj peb hnub ob niaj peb hmo no los yeej yuav tsis muaj rau huab cua. Vim yog Maum Ntses Qav tib tug xwb yog tus nrhiav teeb meem rau huab cua, los nrhiav teeb meem los tshawb fawb los ua rau txhua tsav txhua yam muaj paus thiab muaj lub ntsis. Ces tam sim no lawv hu xov tooj rau niam Nob Lauj hais tias kom niam Nob Lauj nkawd ib niam txiv tuaj nrog Maum Ntses Qav lawv sib tham. Ces lawv paub tau lawm hais tias, niam Nob Lauj no nws paub tau hais tias Maum Ntses Qav lawv saib tsis taus nws lawm, lawv yuav hu nws tuaj muab txhua tsav txhua yam pov rau niam Nob Lauj thiab Nob Lauj nkawd ib niam txiv. Yog li ntawd, niam Nob Lauj nkawd ib niam txiv no thiaj txiav txim siab tsis tuaj mus koom lawv rooj lus los tham hnub no. Yog vim li cas kuv thiaj tham li no cov me phooj ywg sawv daws? Peb ua neeg nyob na, yog koj ib tug neeg zoo tiag tiag, koj tsis txhob muab cua luag coj los tham rau huab cua na. Xws li Maum Ntses Qav lawv cov no na, tsis txhob los muab niam Nob Lauj no coj los cem hais tias tim nws ntes tau tub sab lawm. Txhob los hais lo lus li no. Tsam ib pliag yog tim yus ne, Maum Ntses Qav yog tus nrhiav teeb meem txhua tsav txhua yam ua rau Zuag Paj Thoj lub neej thiaj puas, ua rau nim no Kub Ham nkawd lub neej tawg tag. Qhov no los yog qhov uas niaj hnub nim no ua rau Maum Ntses Qav muab txhua tsav txhua yam pov rau niam Nob Lauj. Ces hais tias tus AI uas nyob rawv ntawm lawv ib sab qhia rau Paj Ntsais Thoj ces yog niam Nob Lauj no ntag no na cov me zoo niam zoo txiv sawv daws. Tab sis qhov tseeb tiag tiag lawm, Maum Ntses Qav lub hom phiaj yeej yog xav los ua dam maj muab cov tub ntxhais no sib cav sib ceg rau huab cua, kom Maum Ntses Qav no tau nyiaj coj los yuav txob yuav ntsev peeb nua noj, cov me phooj ywg sawv daws. Qhov no kuv tsis yog tuaj cem Maum Ntses Qav, tab sis kuv tuaj muab tham qhia rau peb cov me zoo niam zoo txiv sawv daws hais tias Maum Ntses Qav tsis yog ib tug tib neeg zoo. Yog Maum Ntses Qav tsis muab Kub Ham nkawd lub neej rhuav tshem ces tej no yeej tsis tawm. Vim yog Maum Ntses Qav muab Kub Ham no ntiav los ua movie rau Maum Ntses Qav lawv cov neeg ej, xws li Zuag Paj Thoj lawv txog muaj kawg lub neej thiaj puas tag. Kub Ham no ib tug me tub hluas ruam ruam tsis paub dab tsi na, nws tseem nyiam nyiam hluas nkauj na, ua txog npaj kawg lub neej thiaj puas li no. Es cov me zoo niam zoo txiv sawv daws, kom peb vib nib xais los yog peb nkag nkag siab hais tias tus tib neeg es txhua tsav txhua yam nws muab coj los plhuj rau huab cua, cov no yog lus tsis muaj tseeb. Cov lus tseeb tseeb tiag yog cov lus ib yam li uas niam Nob Lauj hais na. Kuv ntseeg tau 90 percent hais tias niam Nob Lauj hais yog tshaj Maum Ntses Qav tham lawm. Es cov me niam cov txiv sawv daws, yog li ntawd hnub no kuv Hmoob Yaj Sab tuaj tham tsawg tsawg li no xwb. Kuv mus mloog li tom Maum Ntses Qav thiab nim no uas Khuv Xim lawv tham ces tsis muaj paus ntsis li. Tsuas yog los muab cov nas xej no cem tas zoj tas zog xwb, cem cem lawv ces lawv ces nyob tib co xob pus xwb. Nej txhob mus cem cov nas xab dees no mas cov me zoo niam zoo txiv sawv daws, los yog uas Maum Ntses Qav thiab Khuv Xim, neb txhob mus cem cov nas xab dees no mas. Neb yuav cem yuav hais neb cem neb tus kheej hais tias neb coj tsis zoo neb coj tsis yog no mas. Cov nas xab dees no lawv muaj niam muaj txiv lawm, lawv muaj tus yug muaj tus xya lawm. Neb muab lawv cem cuag li no, yog hais tias lawv tsis zoo siab rau neb na, hais tias neb cem lawv dhau txoj cai lawm. Qhov yog li no, lawv muab txoj cai nplua neb hos, cov me phooj ywg sawv daws. Mas yog li no nej cov me nas xab dees ko, nej nyob toj siab tuaj nej ruam ruam maj maj nuj. Nej cov noj mov nrog lawv ces tau nyiaj qis zog, cov ho nyob ntawm lub Phoo Xab Vam ko nyias nyob nyias vaj nyias tsev nws mam tuaj no ces cov no tau nyiaj ntau zog. Es yog li nej rov qab mus pab nej niam nej txiv os mog cov me ntxhais cov me tub, nej txhob mus nrog lawv ua nav xab dees lawm, tsis kav nej noj tsis zoo dab tsi os. Nej rov qab mus tsev, mus pab koj niam thiab koj txiv lawv ua liaj ua teb cog qij cog dos. Nej mus ua ob lub hlis xwb kuv ntseeg tau tias nej tau nyiaj ntau heev lawm na. Es txiav txim siab rov qab mus tsev txhob tub nkeeg. Nej cov nav xab dees no los tub nkeeg dhau lawm, mus khwv tsis tau noj tau haus thiab, npav tuaj nyob thawj rau lawv. Lawv tau tes nrad los koj mus nrad, lawv tau tes tod los koj mus tod. Nej cov movie twb tsis zoo saib li na, peb twb tsis tuaj saib li na. Kuv tham ncaj no cov niam cov txiv cov me zoo phooj zoo ywg sawv daws. Es yog li no hnub no kuv Hmoob Yaj Sab tuaj tham tsawg tsawg lus lus li no xwb, es kuv vam thiab cia siab hais tias peb tsoom niam cov txiv yuav tsis xav li cas rau cov lus kuv tham no. Qhov kuv tham no yog muab tham raws li txoj kev xav xwb mog. Es yog li ntawd sawv daws nyob zoo.